Que tierra ye esta que la corriente de la rieira sperta todas las manhanas, cumo se anterrumpisse l suonho i l suonho fusse cumo esse telar pintado atrás de mi? La pintura, l praino, la moldura, sodes bós, giente que cuntempla cun fé i scuita cun alma. Talbeç l boziar de ls touros ou las bozes de l coro de ranas, de papa al rechinadeiro, a la borda dun poço cubierto de juncos i romiagos. Para quei? Para mergulhar na esséncia de la tradiçon, porque la tradiçon bibe spelhada na pureza de l'auga que scapou a essa corriente, deixando al fondo la candeia acesa. Yá quando la torcida chiba se fazendo an cinza i la natureza staba quieta i ancandilada. Scuitai, scuitai! Sónan gaitas acerquita, calha-se l coro de las ranas. Todo este poesie, todo este rulos nua manhana de brano. L ros nua manhã de brano.